Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Nomor lapatan hasitulu sadaon di debata. Topik ni Minggu ta ima hadaulaton hinalomohon ni debata. Tapukama parminggota tapara dedeta sebuke de nomor 10 lalu ayat sada sahat tu ayat tulu. Marhite-hite guarni debata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni to di perbadia, na tumo palangit dohok tanoon. Amin. Tigordo akadanan di Jahoba, jala halak partigor merdalad disi, alayang go halak parjahat, tarsulad di dodisi. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata, para siroha jalana bonar, moleate hudok kami, ala dipabisarho Tuhami barita nauli, namanodangi rohanami, ayalani do bayan hutadahami ho dohok lomoni roham, dipangido rohanami, neng mangulaho lomoni roham hami saliling dinguluon, jalan yang mertua hami bahenommu, separbediai marohanami marhiti-hiti toddim, jala pargui mahami mangorom hisap-hisap, dohok manggotapon roha portibion, sepalas marohanami mangoloiho, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Maret dehita sebukede nomor 252 ayat sada dohok 2. Tatangihon mapati ni debata di minggu tasadarion ima sian patik pawapaton dohok lapatan patik pawapaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinonomari maulahamu nasasi ulamu alayang guari papituhoni ari pariadianan ni jahobade patamdoi dang jadi homangulang go dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam ai dinonomari do di toppa debata langit dohok tano dohok laut dohok nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni di bayani do bayanna di pasu-pasu debata jahuba ari pariadanan nai jada di parbadiai dia do lapatan ni oddo ikut dihabi ari rohatta debata jalekon holong rohatta di bana asa unang tois rohatta diajar nasian hatani debata ikut badiado hatani debata di rohatta jalai koringgas rohatta tu mangihon doho mangguruhon atau ngerak mangidugu gumahita siat Tuhan debata ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon naobar tepati mi amin. Mari dehita sebukwede nomor 122 ayat sada dohot opat. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ali di batanami namarasi roha jadana bedia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus.
manang 3 hali hami rotu julum huilalahami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa alani do ben nahu paserep hami diri nami sadario di julum jalahu para topot tami tung najuk-juk do hami manibil sianak ke dalam munabadiyai songon biru-biru nalilu seunang pabali hami sia julum alani dosa nami edang dihalomo roham hamatian yak kapar dosa alai hamubon ni roha dolomo ni roham asa mangul sesama saluhut hagiduhon nami doho pangalausion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sepahok ma asini roham dihami marhite-hite panidangion dohot haguguan nitod di perbadia asa tarapul situtu rohanami majoho asa patun tigor jaladalat hami marpangalaho bahen hasangapod di guarmu nabadiai amen. Tabigima hata baga-baga taringo tu hasasan di dosata. Para siroha jala pardinggan basa do jahuba. Lebat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibayat tu hita hobbar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tu hita hobbar tu akka hajahatota. Songon asini rohani amama mida anak-anakna. Asini rohani di jahuba di akka namak kabiaribana. Hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Marede ita sian bukede 467 ayat sada dohot 4. Tatangihon matur pu epistel di minggu tasadarion imanatar surat sian Heber 12 memuka sian ayat 10 lalu
saha tu 20 sia tajahama secara responsoria. Aidang didapoton hamuna terjama namar si gorgor di bagasan api manang hagulapon haholomon rodi haba-haba. Aidang tertaun nasida paksai nai madok molodeis dorbia tu dolok ikom mate idang guran. Alai dolok sionido didapatkan hamu dohot hutani debatana mengudui ima Jerusalem na di Banu Gijangi dohok suru-suruan namar loksa-loksa ima loluan pesta buluni. Dohot Yesus panguluni parpadanan nebarwi dohok mudar namangurasi parsuara na duminggan unang mudar ni si Abel. Tano oddo dihutur suara ujui alayang gunuain marbaga-baga doi bana songonon sehalinari doau makuturi dada holat tanoon dohok ma Banu Gijangi. Dibahini moleate marohatta alata jalo harajaon nasotar hutur marhite-hiteido gebehita parhalado halomuan ni debata mardongan biar dohot hadaulaton. Ima sahatna mertua manakana tu mangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Mari dehita sebut pede nomor 330 sada ayat sada dohok tulu. Tidakon maha porsialtai songon nahina tidakon ni dong atas saha porseau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba idoama pargugu nasuhatu dosan natu mapalangit dohotan
au porsea di Yesus Kristus anak dede bata jauh bana sasadai imana tinubuon ni si Maria naga bega bias tol di perbadia adorang suhabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus nama terpajal doi bana di hau pinar sila na tua tubanotoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu ni debata jahuba amanai parwu na sohatu dosani disimai bana pe mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok namate au porsea ditol di perbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia dohok dia sesani dosa dohok dia hatai nama dok mulak mangulu dosugok daging ni halak nong mate dohok dihanguluan nasura sudah amin. Titing namasa di Huriata di Mingguon tanggal 21 Agustus 2022 naparjolo danak nasorang di basa-basa hontuhat tado sada danak di keluargani amata firman te saragi rumah horbo inata boru malau sada danak bawa na di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2022 inganan nasida di Pondok Ranggon Uik 2 di amata Morsbi we Simanjuntak inata boru hutahayan sada danak bawa na di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2022 inganan nasida di Jalan Masjid nomor 38 RT 002 RW 002 Kelurahan Munjul Uik Tolu di keluargani amata Hartanto itamba inata Borugultom sada danak bawa na di hari Selasa tanggal 8 Agustus 2022 inganan nasida di klaster Prima Residen Jalan Abdul Rahman Bulak Sereh nomor 85 RT 012 RW 005 Kelurahan Cibubur Uik 10 napaduahon ruas namar sahid tabuan ma ditangyang ta aka ruas ni huriata na di bagasan parsahiton sada nyonya a tobing berusiahaan uik sada dirawat nyonya tampu bolon beruna 70 uik sada dirawat di rumah sakit Harapan Bunda tolu Evi D Boru Pakpahan Uik 2 pemulihan di Bagas Nasida opat Nyonya Siburian Boru Silain Uik 2 pemulihan di Bagas Nasida 5 Jeffrey Siburian Uik 2 Isoman onom Mikael Manihuruk Uik 7 di Rumah Sakit Mitra Keluarga pitu Kathleen Boru Manihuruk Uik 7 di Rumah Sakit Mitra Keluarga napawaluhon Fernando Silaban Uik 8 di Rumah Sakit Polri napasiahon Eliada Siregar Uik Sia di Rumah Sakit Adiaksa 10 Eliana Boru Tampu Bolon Uik Sia di Rumah Sakit Fatmawati 10 sada Abner Manalu Uik Sia di Rumah Sakit Pasar Rebo 12 Amang Prof A Sitio Uik 10 di Harapan Kita 10 tolu DLM Siregar Uik 10 di Rumah Sakit Harapan Kita
14 Felix Pasaribu Wiksada di Rumah Sakit Polri. Napatuluhon ruas napida. Mulai sadarion pida huriado Nyonya Ranto Junaedi Siregar Nur Pinna Borusida Butar Inganan Hian di lapangan tembak UIK 5 Pindahuria TUHKBP Gloria Resort Martoba Distrik 5 Sumatera Timur. Napaopaton Dewan Koinonia Seksi AMA hari Senin tanggal 22 Agustus 2022 di Patupahuriat Tado pertemuan kaum ama paduahon maringanan di GSM Gloria lantai 2 masuk pukul 10 sia UIP utusan tolu halak ama sian ganup UIK dohot sude anggota punguan kor ama agape partukoan na niuluhon ni Dewan Koinonia dohot padita. Seksi punguan lansia hari Selasa tanggal 27 Agustus 2022 Patupaon ni Huriat Tado sermon punguan lansia masuk pukul 10 WIB maringanan di GSM Gloria lantai sada naniuluhon ni paditata. Seksi remaja dohot naposo bulung hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2022 puncak parheheon remaja dohot naposo bulung maringanan di gereja masuk pukul 10 pitu WIB. Napalimahon paborhaton situa na pensiun. Sadarion di parmingguan pukul 10 WIB patupaon ni Huriat Tado paborhaton situa na pensiun ima sintua doktrandes parulian hasiagian boru siahaan wiksia laos papungupelean dohita di tolu hali parmingguon bahen tupak tu situa na pensiun jaladung sipul parmingguon tapatupado acara ramatamah tu keluarga sintua perlindungan lumban tobing boru huta barat UIK Ualu dohot keluarga sintua doktrandes parulian hasiagian boru siahaan UIK sia. Napaonopon pertukaran pelayanan firman. Sadarion di Patupado pertukaran pelayanan firman sedekai distrik Jakarta jala pelean tapasaha tu distrik Ualu DKI Jakarta. Napapituhon pendaftaran parguru Malua tahun ajaran 2022 sahat tu tahun 2020 tolu. Hari Minggu tanggal 20 Agustus 2022 Patupaon ni Huriat Tado ibadah pembukaan parguru Malua tahun ajaran 2022 sahat tu tahun 2020 tolu. Rap dohot natoras masuk pukul 10 tolu WIB di gereja. Domutusi masohot do ibadah khusus manang ipsus di tanggal pitu sahat tu tanggal 28 Agustus 2022. Napawaluhon Sinode Distrik Ualu DKI Jakarta. Hari Rabu sahat tu hari Jumat tanggal 24 sahat tu tanggal 26 Agustus 2022 Patupaon ni Distrik Ualu DKI Jakarta do Sinode Distrik maringanan di Gereja Fort Hotel Bogor berhak do paditata dohot utusan Sinode Distrik parhalado dohot ruas
laho madohoti ulaoni. Napasiahon pertemuan dohot pengurus UIK. Hari Rabu tanggal 24 Agustus 2022 tapatu pado pertemuan ni parhalado rapdohot sude pengurus UIK di GSM Gloria Lantesada masuk pukul 10 sia UIP naniuluhon ni padita laos marhite titingon ma nagabe udangan tusude pengurus pasapuluhon pengumuman hobar tu program kerja ni huriata tahun 2022 marhite titingon pinangido tusude ruas ni huria naso pasahaton pelean tahun asa di pasahat bema pelean tahun tu huria manang tu situa UIK nabe 10 sada ruas namoding nunga marujungolu sahalak ina ruas nehuriata ima Esther Boru Sidabutar manang Opu Owen Boru umur 24 tahun tadingan ni amata Albert Pakpahan Nahinan manang Opu Owen Duli maringanan di Jalan Kelapa 2 Wetan RT 004 RW 01 nomor Sia Kelurahan Kelapa 2 Wetan Kecamatan Ciracas Manang UIK Opat moding nadiari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 tuudean hari Senin tanggal 22 Agustus 2022 di TPU Pondok Ranggon. Sadarion laos di patu pahuriata do parmingguon di bagas nasida. Titing tambahan. Nunga marujungolu sahalak ina ruas ni huriata ima Inang Lasmawati Boru Siahaan manang Nai Jeremy umur 50 sia tahun hinabaluhon ni amata Andar Lumban Tobing SH maringanan di perumahan Cibubur Indah 2 RT 10 Sada RW Onom Manang UIK Sada moding nadiari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 di Tarutung. Alanii marningot ruas ni huria namoding jongjong mahita salhutna. Uju pardalanan ningolu ni dongat taon laos paingoton hita do sude nang hitape disadatiki tongdo songon nasida ikon moding alani i totong mahita marpakirimon na mangolu saleleng di portibion jalasai hobas manang sadihari pehita laho manadikon tanoon taingot mahatan itu hatta di pangukapon 14 ayat 10 tolube mertua ma akan amate di bagasan Tuhani olat nion tutu di doktor di masohot manasida sian parukilon nasida ai namangihut matu nasida niula nasidai tabuan masudi keluarga nang sisolhot na tininggalhon ni dongata naung jumulo modingi asa anggiat matuhata na mga puli nasida alani i martangiang mahita di bagasan rohat tabi.
Amin. Mari dihitasian buku de nomor 347. Saya masih beridam, Hudul mahita, songoni saat nititing di minggu tasadarion, aka titing namangihut boy mata jaha di warta naung tatiuk be. Tuhatama nama dongani hita saluhutna.
Mari dihita sia buku ede nomor 762 memuka senat sada laos tapasaha ma pilias sada doh sadabi.
na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatan adong di bagas joroon dohot nama dohoti live streaming hatani debata nagabe turpuk jamita dihita. Imana tersurat di Yesaya biddu 58 ayat siabe 1 ayat 14. Yesaya biddu 58 ayat siabe 1 ayat 14 songonoma didok disi. Molo di paholako siat tonga-tongam pangarupaon. Tudu-tudu ni jari-jari doho pakuling hajahaton. Jala di lehoko asin ni roham tu namale. Jala di pasabam horohani nadangol. Jadi besar mahati romu di bagasan haholomon. Jala hagolapomu tudoson hosniari. Jadi saitok tong matogu-toguon ni jahobaho. Jala pasabamona roham di iaka inganan narahar. Jala papironna holi-holim. Gabe tudoson porlak nasiniram doho. Jala songon mual nasodung marsik. Jadi paulion ni aka anakmu ma aka pasi-pasi sian narobi. Pati dangommu aka ojahan mar sudut-sudut. Jala guaron ni halak maho. Si Pauli aka riga, si totas aka dalan balubung asa hainganan. Molotung ditait hopat musian ari sabat, mangulah lomoni roham di ari habadioku, jala di guarho ari sabat, ari hasoloan, marmulia dia kajol manabadia ni Jahoba, jala dipasangap ho ibana, unang diulahoko aka dalammu. Unang diihut-ihut to dolomoni roham manang marhatarari. Jadi marlas ni roham maho mida Jahoba. Jala au manogu-nogu ho di atas ni aka butul-butul ni tanoon. Jala parmudu-mudu oku maho marhite-hite parjabaran ni Jakob opumunai. Ay pamangan ni Jahoba domadok songoni. Ido yang go saat ni turpuki horas madihita. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hobartu topik minggu di dokdo hadaulaton na hinalomohon ni debata. Di bahasa Indonesia dikatakan ibadah yang berkenan pada Allah. Bohado ibadah yang berkenan. Mungkin pemikiran kita ibadah itu hanya sebatas kebaktian. Di dalam parmingguon, di tiki partangyangan, itap ni na di bagas joro, hape daw. Ibadah itu adalah termasuk totalitas kehidupan kita. Ibadah itu tidak hanya sebatas di gereja atau di setiap perkumpulan orang Kristen. Di tiki marsaor pehita sama kita ala Kristen ido hadulaton. Nah hinalomohon ni debatanian. Alai songon padok ni ede pop aka remaja dok na posopulung pe jujuk do mabigion gari ada ede ni nasida doi. Buka dulu topengmu Nina. Kita bisa saja memakai hiasan dari luar mengatakan bahwa kita adalah orang Kristen yang beribadah. Kita bisa mengatakan bahwa kita adalah orang yang rajin beribadah. Doa punguan kor. Ringkas doa tu pertangyangan. Tu STM. Punguan marga. Ringkas doa madoho ti parpunguan ni. Alai di tiki didok mabeta madulu nomor saya. Di dia do bohita. Di tiki didok mangurupi nagale manang na mga puli. Tu dia do hita. Itap ni nagabe hiasa do. Manang nasongon ngolu haporsion imitasi do ngolu ni partodiota atau
memang benar-benar apa yang tampak dari luar itulah yang ada di dalam. Ubani ido di patorang mahobar tutur pukon. Marhite na disuarahon panurirang Yesaya. Nabi Yesaya diutus oleh Allah untuk menyampaikan kabar baik bagi umat Israel dan untuk orang-orang Kristen pada masa kini. Disuarahon mai tarhira natoras, orang tua yang hendak memberikan gift, hadiah kepada anaknya. Holan ditiki marulang tahu do dilian gift alai dengan dong syaratna. Karena sukacita, kemudian diberikan kado, hadiah. Alai ditiki adong dan dikirim ni natoras natu ianakonna, ada syaratnya. Isarana, nak, mama atau papa nanti mau kasih hadiah. Tapi di ujung semester ini ya, syaratnya kalau nilaimu bagus, meningkat atau bertahan pada prestasimu, mama atau papa akan berikan hadiah, gift untukmu. Jadi adong do syarat, songoninang hadaulaton nahina lomohon nih debata. Adong do syaratna. Tidak hanya sekedar rajin beribadah, tapi di dalamnya tidak masuk ke bengkel rohani. Dakea dievaluasi ibana taringo tu parsobaonna. Gabe didok manakin mamuka dia ya siabe. Adong hata molo. Apabila itu adalah syarat. Molo neng huleat di ho hadiah ikon songonoma tarhiraima padohan nion huudu tima didok nakin dia siabe molo di paholak kosian tonga-tongam ima pangarupaon atau yang dikatakan dengan kuk. Jangan menindas hak orang lain, tidak membuat beban kehidupanmu kepada orang lain. Ido naneng dohononna ibadah yang berkenan di hadapan Tuhan. Dang holan di bagas joro, unang ringgasita, HP ditiki di parkare juata, tabahe do akan nahi so hinalomohon ni debata. Apakah kita datang ke sini hanya untuk menunjukkan bahwa saya adalah orang yang rajin beribadah? Alai tongdo dang taulahon hati goron ni dewata. Kita justru menindas, merampas hak-hak orang lain. Ido uban nadidok di paholako manian pangarupaon. Pangarupaon manang di paholang imasian hatasyur menjauhkan, memang betul-betul mengendalikan diri. Bukan berusaha supaya bersih di luar tapi kotor di dalam. Alimolo didok di paholang isarana mardalam mahita satabihita molodong kotoran totu dang tabulus songoni gari ada tu pinggir dohita ima di paholang dang ngolo ibana nanggo otik days. Dia tidak mau bersentuhan sama sekali, dia berusaha mengontrol dirinya. Jadi ibadahmu setiap hari itu adalah latihan sebenarnya. Ado nadidok ni Apostel Paulus di Rom bidu 12 ayat sada rak majohita membuka Bibil tak molodang Bibil HP suci pe boydo nga HP suci bedang kitab suci benuakan tabuka majo Rom bidu 12 ayat sada di pada nai baru dope dang lau dope mana tu pada nerobi rak mahita majaha holan ditiki majaha pasahat tamu tari dedo manang so dibuka Rom bidu 12 ayat sadar rapi tamajaha mamuka sian pasahat tamu 2 ya pasahat hamuma daging muna bae pelean nama ngulu nabadia nahina lomohon ni debata ima hadaulaton ni namar roha sadanai buka hamumu se Jakobus tongdo di padan nai baru Jakobus bidusada ayat 20 pitu atarna murado bukaon ala jono ibana tun sinakini molodung Jepang rapita majaha ayat napina moki 2 ya
Odo hadaulaton nayas jalan nasomar lidang di rohani de bata ama. Madulo akka nasomarama somarina la dohot akka nababalu dihapur suhon nasida. Uhud mangaramoti diri niba maralohon portibion unang marlidang. Mau lihat ma dihita nama buka bibil dohot nama jaha nasoma buka dohot nasoma jaha bertobatlah. Alania ha, hola padita pe mandokon mabuka dan holo mabuka. Lama musi sama hita jol ma nasa horong do tita ruas isarana. Alai hataku mai molo di otong buka di ko buka dotong. Hola mabuka bibil do dan mabuka nasi. Hola ni do pe suruhan. Amanginang molo di do nakin padau hamu manang paholang hamu dirimuna. Sian pangarupaon memang betul-betul jauhkanlah dirimu dari hal-hal yang demikian. Dungi di udu ti mamuse hobar tutur buk tai nakin paholang madirim sian tudu-tudu ni jari-jari. Jika satu jari kita menunjuk kepada orang lain, 4 jari lagi kemana? Bukankah ke arah kita? Molo tadok tudu-tudu ni jari-jari menunjuk kepada orang dengan jari, seolah-olah kehidupan kita itu adalah kehidupan yang bersih, kudus. Dan orang lain itu di bawah kita ataupun kehidupannya buruk. Apakah dengan menunjuk orang dengan jari-jari maka kita katakan hidup kita lebih suci dibandingkan orang lain? Tahu, tudu-tudu si pangano do tabu. Molo tudu-tudu ni jari-jari nang tabu nang ita Molo tudu-tudu ni si pangano kan pitor tornino kan. Alay molo sangat tudu-tudu ni jari-jari. Ayaro na yung bayon tornina kan. Apalagi so kami persiatar sudari dibayar muna majo dibayar jari-jari na olah diserbeng pe songoni pitor marsi gor-gor do ate-ate na isi roa torin na kan tor dibayar do bohado ngolu naso makalomohon tudu-tudu ni jari-jari. Jadi jangan sampai kita berusaha untuk memperburuk situasi ikon si buat damai. Dungi diuduti musen dinokom map padau masih dirimpak kuling hajahaton. Bahasa Indonesia dikatakan memfitnah. Jadi mono didok nakin pelihum madirim pamatang mudu nagabi pilihan nayas manang hadaulaton dada holan ibaratna pamerintah manang penggunaan jari-jari songon sinakin do pamanganon. Kiranya mulut kita ini bisa menginspirasi dan memotivasi. Dangna berkata-kata buruk tentang orang lain. Bukankah itu yang dikehendaki Tuhan supaya kita ini memakai mulut bibir kita untuk memuji Dia dan memberkati orang-orang lain? Adong ngedini sekolah minggu na paling wingot taringo tu pamangan manang pangabas. Pangabas apa katanya? Lidah. Di buku di nomor 550 ayat tolu molodang pola dibuka dihafal dorau kan pangabas na met-met hulehon ma tu debata huapul ma dainangi na jot-jotan say marsaki hataki dihomai hataki dihomai. Naso tamak doi ta sekolah minggu. Iko dingok deh tangan pat ause pangabas kan iko diingok deh asa taboto mangulaw na dinggan hobar tu pamatang nagapipilian na khusus tu ado panidewata. Jadi songon padok ni alak batak jolo ni dila bibir asa ni dok hata alay unang ganup tiki di dilati ate anog gabi dila-dilaon tumago do harus benar-benar berhati-hati dalam mengucapkan setiap perkataan. Memuji Tuhan di bagas joro hol karuar sepitui adong halak nama baina cik rohana
Pitu asing-asing padohanna. Di manakah letak kontrol berdasarkan firman Tuhan? Dangan dong be, argana. Tu hama-hamu marminggu ro tu bagas joro sajom lobi. Hape danga dong. Faedah di mulut bibir. Dungi didok muse ikon marasi di roha do tu akan amale. Jupataida akan nahurangan di tongah dalan. Bohado pakilala atam manang na ro tubuh dipikirata. Molo soboi kita mangurupi unang dihisahi. Ayah hadon. Kalau namang idu terus di dalanon. Tor diingot molo di dalanon nanong pangidu-idu tornin kan. Hape pabayna na dangarong hatana si belga. Di dia do. Belas kasih kepada sesama. Hape na tatangihon di bagas cor taringot tu holong dok. Geriada molorohi tatu STM manang punguan marga. Jok do dienet jamita taringot tu holong. Ape aplikasinya tidak dilakukan sesuai dengan apa yang difirmankan oleh Allah. Di pasabam horo hanida dangol ninna. Bukan malah mengutuki. Ro ibana tu inganan namar habok ni roha. Hape dihicai keluarga. Ditiki mando hata imana macebagak. Naburjudo amat tahun saleling ni ngoluna ninna. Sama di luar iboto hodo. Songonod do pangalon yon. Torinna dung mulak ibana siya ninganan ni. Dia do tutu. Hape nakin baru do pemando hata ibana hata apul-apul. Sian horong ni ama manang ina. Amu mate mando hata olo inna. Alamalo imana makkatai. Alai ditiki dipudi. Dung na makkatatai do dongan sama dongan. Boto hodo. Songono de tiki i. Bere mageleng ni. Tornin na kan. Nato pan mandok hata. Naso tutu. Naso marojahan. Tu hata ni dibata. Tapi marilah. Palabokon rohani nadangol. Marilah berikan kekuatan kepada orang-orang yang membutuhkan. Dungi didok muse ditait kopak musian ari sabak mangulalo meniroham di ari habadioku. Artinya bagaimana kita memenuhi titah yang keempat. Manang pati pau paton ingotamu mah pabadiaon ari minggui yakin nao molo tau duti dang hafal hita. Pasti kon marsalaan mau. Olo lu si pata peol-peol dia donakin. Wah anu tahe. Olo lu titik komana marlarian alani inang. Amang taringot tu ari sabat. Wingot do udok do ditiki SPHH mi. Molo mana pu jauh misalna tikeri minggu pas terbering ni akka na lewat lau tu mamulus tu gereja. Pitor ridok do tu hami. Oh padita. Ayari minggu doon. Bahasa mana puja bu. Terninda do kami. Karena memang berpatokan pada tradisi untuk menghormati hari minggu itu. Bohado pakilala ata. Bohada pangatusyot tataringo tu hari minggu. Marilah benar-benar kusuk untuk beribadah. Unang ditiki lomar minggu pe martok kerdo amatai. Imakan dia nakin jasu. Wado on torin amatai itu inatai. Manang na inatai itu amatai nang baliksa. Bereng jo saat di gereja. Imakan ngamalua sanggulhon nak kau bereng. Bereng jo on torin na kan saat di gereja. Karena dia tidak mempersiapkan bahwa hari Minggu itu adalah hari yang benar-benar untuk beristirahat dan mempersiapkan marsaur do. Dia bata. Ikoni do. Geriada ikon dari Minggu do. Molo nalaeng warna na piole dipakai. Baima hari Sabtu matong di parade unang di hari Minggu isude gariare ko mangalopa do hari Sabtu kaboy do mangalopa arsik alai hurang do tabuna molo so di dokot tu padita asa romangan ido to una da inang mangalopa arsik kami alai molo mangalopa gula MO do hamu udang pola jowa di Jawa pe gula MO do gula mo ido gula MO ala ni inang amang na parpudi didok hormati Allahmu pasangap dewata jadi pamerengmu pardo pahammu tangammu jari-jarimon pat
Do sude pamatang taon, boy do makoroh dosa. Boy do muse patu panadenggan, palobokon situasi, mga leo dame, ido na nihirim di bagasan turpukon. Ditiki na naong sego bagas joro di Jerusalem. Ditiki na naong hancur perekonomian halak Israel. Ditiki na tinggal pasi-pasi ni Israel. Mago mahatigoran HP di hari koton nasida do parsobaon. Parsobaon ni diulahon. Tapi Allah mengatakan aku jijik dengan persembahanmu. Dilihat ko balga-balga parsobaonmu manang pilihanmu. HP si dia doi hasil korupsi. Taida nama sanuaing ala Kristen doi. Tapi ketika dikatakan lihat banyak sekali kejahatannya. Nga doho di sina sida marhatarari aparpudi dia na 10 tolu berkata omong kosong, bisa nangis di depan orang tapi kebohongan yang terjadi. Pintar bersilat lidah. Karena apa? Terlatih hidupnya untuk melakukan yang tidak layak untuk menjadi persembahan bagi Tuhan. Alani ido molodung dilihon natorasina kin gift to hita taulahon molo di paholak kodo lan na asingi bohado pakai lalaata las dorohata pasti las rohata ido dido di ayat na parpu di ayat 14 jadi marlas ni roha mahomi da Jehovah dakkea juk roha marni da Jehovah karena janjinya adalah ya dan amin gariada dilihodo tuhita roha nalaho margogoyhon halak na asing gabe porlak na siniram dohita songon mual na sodung marsik yang tidak pernah mengecewakan mata air. Seperti itulah kehidupan kita. Paulion ni aka anakmu mah tornina kan togu-togu ni Jehovah maho ima pasu-pasu na Jepang ta ditiki marsako dang na ikon na dong jalan keluar. Tapi ada kekuatan dibalik dari doa yang kita panjatkan kepada Tuhan. Dang na ikon masalahna adilehon jawaban dang ikon songoni. Tapi ketika kita berdoa di situ jawaban itu terungkap. Marlas roha mahita ditogu-togu Jehovah to dita nang dilehon tuhita akalas ni rohana asing tabani nanaong pinasatna dingulu ni ganup marsada sada pauliulion nama manang dilihu gogo tu holi-holim ninna dia akan memperbaharui kekuatanmu. Pauliulion ni aka anakmu ma aka pasi-pasi sian narobi ninna aka anakmu ninna. Tuhan pakai anak kita sebagai berkat yang melanjutkan segala hal yang baik. Dang holan lalau melanjutkan bisnis tapi dia akan memperindah lembaga ma akan yang diulah akayana kota. Anak kita akan menjadi berkat nina. Amin. Martangnya kita. Jehovah Tuhan nami namarha bangsa di Banua Kijang. Mau lihat Tuhan di pasat rohanami tuho. Di leoko di hami hai pason. Ubena rohami Tuhan tu bagas ni roon. Lama dohoti parsauran nami par mingguon di obason. Dohot akadongan nami nambah dohoti live streaming sen bagas nami nabi manang sen inganan nabi. Tuhan pasu-pasu mahatam nontolas di tonga-tonga nami asamar bungaran ni Tuhan jalaboy patugu-tuguhon haporseon nami suang-suang ni Tuhan akan naniulan ni tangan nami si ganupari Tuhan pasu-pasu mai bui hami marlas ni roha mangulahoni jala anggiat Tuhan tarpasu-pasu akadongan na di umaliang nami las roha nami Tuhan majakon saluhut nai ali Tuhan nami nunga hutang yok kami nakin titing namasa di huriam do nanang si pamasaon tu ari naneng ro ali di batama nami rap hami nakin manangihon nunga di basa-basa hoko dana di keluarga ni amang firma te saragi rumah horbo inang berumalau di leoko dana di amang morsbi we si manjuntak inang boru tahayan songon ni Tuhan nang keluarga ni amang hartanto tambah inang boru gultom pasu-pasu dana na pinalehomu tu nasida asai buri-bur magodang i Tuhan tau pujian ma di guarmu ditiki rap ama ina songon natoras lo mengajarkon akan nauli na dinggan hobar tu hatam nabadiai ali Tuhan wingot tami do akadongan nami na di bagasan parsahiton
Ima inang nyonya tapu bolon boru na 70 sian wek sada na nuaeng di rumah sakit Harapan Bunda. Songoninang si Epi boru pakpahan sian wek 2 na pemulihan di Jabu. Songoninang nyonya si Burian boru si lain sian wek 2 pemulihan di Jabu. Songoninang si Jepri si Burian wek 2 na nuaeng isoman. Mikael Manihuruk sian wek 7 di rumah sakit Mitra Keluarga. Selin boru Manihuruk sian wek 7 di rumah sakit Mitra Keluarga. Fernando Silaban wek 8 di rumah sakit Polri. Eliada Siregar sian wek sia di rumah sakit Adiaksa. Eliana boru tapu bolon sian wek sia di rumah sakit Fatmawati. Abner Manalu sian wek sia di rumah sakit Pasar Rebo. Amang Profesor A Sitio sian wek 10 di rumah sakit Harapan Kita. Songoninang amang DLM Siregar wek 10 di rumah sakit Harapan Kita. Nang Felix Pasaribu di rumah sakit Polri. Tuhan macai gudang doa kadongan namion namar sahid. Adong na di rumah sakit, adong na peak di bagas nasida. Alepos rohanami Tuhan dinerap hami mangalopit tangan mangidu waso hama malum. Jagawam munasida, parguguam munasida pasu-pasu ubat na pinanganna. Dohot si panganon si inumon na. Asa gabi hama malumi peut parsahitonisian patang nasida. Lasrohanami Tuhan molorap hami manangihon dung malum nasida jala boy muse marpungu dia kainganan nama bolas ni roha lau mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Ale Tuhan wingotami dung muse akadongan nami nanaong marujung ngolu dari nasalpu natuhari. Ima inang Esteria boru sida butar opung owen boru na hinabaluon ni amang Albert pakpahan na hinan. Tuhan songoninang inang Lasmawati boru sihaan na hinabaluhon ni amang alu batobing na ditarutong. Asiro ham Tuhan dang boy margugo keluarga molosoho na madungan ni nasida. Hodo pangapul na sumurong na mga puli rohani na marsak nagali binain ni si taonon hamate ani tungsoboy do kami Tuhan dirgak si manjujung nabi manggadupi akka humaliyang alay marhite panugomu boy hami Tuhan manada do takas dia do sakap muna dumengkan di tonga-tonga ni ngulu na pursea ali di bata manami wingotami do muse akadongan nami na pidda ima keluarga ni inang nyonya Ranto Siregar Nurpinna boru sida butar. Homa Tuhan nama ngurupi nasida di pardalana ni ngoluna. Pidda hurian nasida tu HKBP Gloria Resort Martoba Distrik 5 Sumatera Timur. Homa Tuhan mangalehon hai pasod di nasida. Sahatu pamatang siantar dohoti pas jalaboy gabe ruas na burju. Ali di batama nami. Wingotami do pakko basyun nisian dewan di koinonia. Seksi aman na laho patupahon manang laho marpungu diari marsogot. Paingot na sida asa makarikoton parpunguani retana sida saluhut na Tuhan. Laho manguduti pakkobasion di tonga-tonga kategori al-ama. Soang-songon ni Tuhan seminar ama distrik. Nanaeng di Pamasa na maringanan di HKBP Cipayung di hari Sabtu. Patulus maganup akka ulaon nanang di program po Tuhan. Asa marsanga guarmu marhite seminar ama na boy gabi mabawin manang jupangalas niro akka amay Tuhan. Ali di bata manami songoninang parpunguan sian seksi punguan lansia seksi remaja dohot na posobulung dohot partangyangan wek nang suang songoni parpunguan parjupangan ni ganup pengurus wek na niuluon ni padita dohot sinodi distrik na Komasa di tanggal 24-26 Agustus 2022. Tuhan ramoti ma aka peserta naneng madohoti aka punguan-punguani. Homa Tuhan paingoton nasida di ari na binuhul dohot partikian nanaong binuhul. Asa guk nasida naro los boy Tuhan mabuan aka haulion di pakobasyon di huriam. Songoninang pendaftaran par guru malua. Paingot akan atoras Tuhan. Laho paingoton akayanakonna. Patakon haporsionna marhite nama dohoti
marguru malua diari nanang ditotuhon ni huriam. Ali di bata manami program tahun kesehatan nanaing masa di huriap pe Tuhan. Ima pemeriksaan kesehatan mamografi gratis. Nah di patupan ni huriam HKBP Cibubur di hari Kamis. Patupa mai Tuhan doho tulus tiur ari jalaboi Tuhan marhai pason ganup akaparopuan nama dohoti pemeriksaan ni. Ali di bata manami las rohanami Tuhan dileko gajang ni umur tu akadongan nami namarulang tahun arya tubuh-tubuna dohot ulang tahun pardongan saripion iho mana sida dohot holong mardame sonang nasida Tuhan laho majakon pasu-pasu naik baru tabani pasu-pasu nang pinasahatmu tu nasida suang songoni di akadongan nami nang hami saluhutna nanang pasahat to pelean mga lehon taringot tu hamulateon dolan na asing guguna pamatang na laho makubasi tonga-tonga ni huriam pasu-pasu mai Tuhan jala homa Tuhan hupuji hami ditiki hulea kami manung hupeleo kami saluhut nai pinuji mau mga sahon guarni anakmu Kristus Yesus si palua hami martangnya kami todopanmu amin. Maredehita sian buku ede nomor 730 tapasaha ma peleata. Baba
tatangya kon ma peleata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salut si leon-leon na dinggan, dot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehomi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw para siya kami peleanon. Pati bulhon harajon mo dito nga tonga ni Uriam doot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajamu, say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadario nang oluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namardusa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.